Oke, sudah. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana amanna bima anzalta wa tab'ana rasulah faktubna ma'asyahidin. Amma ba'du. Yang saya hormati pengurusi masjid Tuan Haji Malik Chua dan seluruh anggota barisan ahli jawatan kuasanya, seterusnya yang dirahmati dan diberkati semua tuan-tuan, puan-puan, jamaah sekalian. Alhamdulillah, pada bulan ini kita pun sudah masuk di bulan Zulqaidah. Kita baru saja lepas daripada bulan Syawal. Bulan Syawal itu sebelumnya bulan Ramadan, puasa. Dan selepas bulan Zulqaidah ini ialah bulan Zulhijjah. Sebut saja bulan Zulhijjah, teringat kita musim haji. Jadi tidak lama lagi ini akan menuju ke ibadat haji bagi orang-orang yang akan menunaikan ibadat haji. Mereka itu bersiap-siap sejak Syawal lagi. Kursusnya, seminarnya, latihan dan berbagai-bagai lagi untuk persiapan di musim haji nanti. Sekarang ini kira-kiranya sudah masuk 6 Zulqaidah. Kan? 6 Zulqaidah. Maknanya habis sudah raya nih. Nggak tahu, ada lagi kau open house nih. Itulah kelebihan kita di bulan Syawal hari itu, sebulan hari raya kita. Yang sebulan 30 hari itu pun rasa-rasa macam tidak cukup tuh. Mau open house lagi. Jadi di luar Syawal pun masih ada rumah terbuka. Itulah nikmatnya hari raya yang dihadiahkan kepada orang-orang Islam dengan adanya kedatangan Syawal. Dan hari ini kita sudah masuk bulan Zulqaidah. Bulan Zulqaidah adalah bulan persiapan bagi mana-mana orang yang akan berangkat haji itu. Inilah bulan untuk membuat persiapan dan segala-galanya. Tuan-tuan, tiap-tiap bulan itu ada kelebihannya masing-masing. Bulan Zulqaidah ini dinamakan sebagai bulan haram atau dikatakan bulan suci bagi umat Islam. Selain daripada Zulqaidah pada bulan ini, terdapat juga bulan-bulan haram yang disebut di dalam Islam, yaitu bulan Zulhijjah, bulan Muharram, dan bulan Rajab. Jadi dalam satu tahun ada 4 bulan haram yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu yang kita bicarakan pada malam ini inilah kelebihan bulan Zulqaidah. Perkataan Zulqaidah ini berasal daripada suku kata Arab yang berarti Zuqa'adah. Zu itu bermaksud yang empunya, yang punya. Qa'adah daripada huruf qaf ain dal bermaksud duduk. Maknanya ia membawa maksud berhenti sebentar dari melakukan sebarang peperangan ataupun sebarang pertumpahan darah. Tuan-tuan, sebelum kedatangan Islam pada zaman Arab jahiliyah dahulu, bulan-bulan haram ini memang sudah sedia ada. Orang-orang Arab sebelum datangnya Islam, salah satu tabiat buruk orang Arab jahiliyah, suka berperang, suka bergaduh, suka berkelahi, sehingga sanggup berbunuh-bunuhan di antara satu dengan yang lain. Ini keburukan, kebiasaan, adab budaya orang Arab. Maknanya, kalau dalam setiap bulan itu mesti ada begaduh. Dalam setiap minggu itu ada begaduh. Tidak heran itu. Maknanya, kalau dalam satu bulan tidak ada begaduh, itu luar biasa itu. Maknanya, sudah menjadi darah daging dan budaya orang-orang Arab jahiliyah begaduh. Berjual beli pun menipu, begaduh. Ini perbuatan orang-orang Arab dahulu. Maknanya, kalau satu hari tidak ada begaduh, itu luar biasa tuh. Artinya, apabila anda begaduh dalam satu minggu, macam ketagih sudah. Ketagih sudah. Siapa lagi mau cari gaduh nih? Ini orang-orang Arab jahiliyah. Jadi dengan datangnya Islam, bulan-bulan haram yang telah diharamkan sebelum jahiliyah itu dulu dikekalkan.
Jadi sebelum Islam datang bulan-bulan haram ini, apabila datang saja bulan haram katanya, ini bulan haram, tidak boleh kita bergaduh, berperang tidak boleh. Kenapa tidak bergaduh? Kalau kau bergaduh juga mengikut kepercayaan mereka, mudah-mudahan kamu ini melanggar peraturan budaya kita, melanggar syarat kita, mungkin tidak diluaskan rezeki, tidak dipanjangkan umur, tidak diberi bagai-bagai lagi. Kepercayaan ini mereka percaya. Lalu mereka pun berhenti sebentar pada bulan-bulan haram ini. Nah, jadi bulan-bulan haram ini yang ada pada zaman jahiliyah dulu, apabila tibanya Islam dikekalkan. Baiklah, kan? Nah, ini artinya begini. Jadi Zulkaidah itu adalah bulan untuk berehat. Ia juga dipanggil bulan haram karena bulan ini merupakan bulan yang diharam untuk berperang. Ya, ini merupakan satu dari 4 bulan yang mulia seperti Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Firman Allah Subhanahu wa taala disebut firman Allah. Sehingga bulan-bulan haram ini disebut di dalam Al-Qur'an disebut. Kita tengok di dalam surah At-Taubah ayat 34. Inna iddatasy syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atu hurum. Zalika dinul qayyim. Fala tuzlimu fihinna anfusakum wa qatilul musyrikina kafah kama yuqatilunakum kafah wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Sesungguhnya bilangan bulan-bulan yakni di sisi Allah, hukum Allah ialah 12 bulan. Dalam Al-Qur'an ini di dalam surah At-Taubah nih ayat 36 menyebut bilangan bulan-bulan di sisi Allah itu 12 bulan. Bukan 6 bulan, bukan 8 bulan, bukan 10 bulan. Tetapi cukup 12 bulan dikira setahun. Cukup 29-30 hari dikira sebulan. Cukup 7 hari dikira seminggu. Cukup 24 jam dikira sehari. Itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam kitab Allah semasa ia menciptakan langit lagi. Langit ini diciptakan ini menurut ketetapan Allah ialah 12 bulan mengikut kiraan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya 4 bulan yang dihormati itu. Ketetapan yang demikian itu ialah agama yang betul dan lurus. Maka janganlah kamu menganiaya diri kamu dalam bulan-bulan yang dihormati itu. Maksud jangan menganiaya itu jangan dengan melanggar larangannya. Artinya berhentilah daripada bergaduh, berperang dan berbunuh-bunuhan. Dan perangilah kaum kafir musyrik seluruhnya sebagaimana mereka memerangi kamu seluruhnya, dan ketahuilah sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang bertakwa. At-Taubah ayat 36. Jadi tonton boleh rujuk. Al-Hafiz Ibnu Katsir dalam tafsirnya telah menukilkan pendapat Ibnu Abbas ini yang menyatakan bahwa setiap kezaliman yang dilakukan dalam bulan-bulan haram ini bulan Zulkaidah ini, katanya dosanya lebih besar berbanding dengan bulan-bulan yang lain. Maknanya kalau dia mencuri, salah cukup mencuri bahkan kasar sangat. Kalau dia berkata yang kasar, satu dosa bulan-bulan yang lain. Tetapi di bulan Zulkaidah ini kalau dia berkata kasar, 2 dosa dia. Itu bulan. Begitu juga amal saleh yang dilakukan adalah lebih besar pahalanya dibandingkan dengan bulan-bulan yang lain. Maknanya kalau dia bersedekah di bulan yang lain 1 sedekah, tetapi kalau dia bersedekah di bulan Zulkaidah ini 2 sedekah. Maknanya double, lebih besar. Ini mengikut tafsir Ibnu Katsir. Jadi bulan-bulan haram ini itu di dalam Al-Qur'an disebut kelebihan bulan Zulkaidah. Itu terang dan jelas disebut di dalam Al-Qur'an bahwa kelebihan bulan Zulkaidah itu ada kemuliaannya. Mulia. Dia tiap-tiap bulan ini mengikut kemuliaannya masing-masing kan. Bulan, tetapi walau macam mana pun dalam banyak-banyak bulan, bulan Ramadan adalah bulan yang paling mulia. Dalam banyak-banyak hari, hari Jumat adalah hari yang paling mulia. Itu tidak dapat dinafikan. Tetapi hari-hari lain ini ada juga kelebihannya. Macam orang juga ini kan. Ini satu engineer, kelebihan dia. Ini satu doktor, ini satu ahli falsafah, ini satu imam kan. Kalau ahli jemaah itu dia sakit, dia cari dokter. Artinya dia saling perlu memerlukan di antara satu sama lain. Nih, kalau ada orang kenduri kendara dipanggilnya imam. Itu betul, kan? Kan?
Ada orang mau kawin pun jangan panggil imam. Mau kawin lagi imam juga, tidak ada panggil alim. Kalau kita sakit, dokter dia cari. Itu artinya memerlukan di antara satu dengan lain. Begitu juga bulan-bulan ini yang lain. Masing-masing ada kelebihan dia. Di dalam hadis disebut yang diriwayatkan anhu bahwa Nabi SAW bersabda, "Az-zamanu qad istidara kahayati yaumu halaqallahul samawati wal ard. As-sanatu 12 syahran minha arba'a Zulqa'aidah wa Zulhijjah wal Muharram wal Rajab Mudhar allazi bainal jamadi wa Sya'ban." Waktu berputar sebagaimana keadaannya ketika Allah mencipta langit dan bumi. Waktu ini berpusing, macam mana Allah beredar. Salah satu tahun terdiri daripada 12 bulan. Dan dari 4 bulan yang haram itu, yang suci itu, bulan haram ini artinya bulan suci. Artinya di dalamnya diharamkan melakukan perkara-perkara yang bertentangan dengan arahan agama. Itu maksudnya haram. Macam suci, itu maksudnya. Bukan haram dipijak, bukan. Yaitu 3 darinya mengikut turutan, yakni Zulqa'aidah, Zulhijjah dan Muharram, dan yang keempat adalah Rajab yang terletak di antara Jamadil Akhir dan 4054. Jadi bulan ini dinamakan haram karena apa? Nih tadi kita sebut. Yang pertama dinamakan karena diharamkan berperang di dalamnya. 1. Yang kedua, ia adalah bulan suci. 4 bulan. Sebarang kezaliman dan setiap kezaliman yang dilakukan dosanya adalah lebih besar berbanding dengan bulan-bulan yang lain. Dan kalau amalan baik dilakukan itu, pahala ganjarannya adalah besar berbanding dengan bulan-bulan yang lain. Kelebihan bulan Zulqa'aidah. Jadi pada bulan ini juga dianjurkan untuk mempertingkatkan amalan kita. Kita nih kan puasa dulu, kita sampai kita punya qiyamul lail tuh tiap-tiap hari kan. Selepas sembahyang coba kita tengok. Sedangkan Nabi SAW adakah tidak? Sekarang ini kita buat paling-paling pun ba'diyah dan qabliyah. Witir itu adakah kita buat? Kalau ikut prinsip hidup Nabi, witir itu dia tidak pernah tinggal. Witir itu malah lebih penting daripada solat-solat sunat yang lain. Jadi kenapa kita tinggalkan? Jadi tuan-tuan, qabliyah dan ba'diyah bukan tidak penting, tetapi keutamaan itu. Sebab itu kita memperbanyakkan. Boleh katakan selepas bulan Ramadan, Syawal, nah sudah kita punya kenapa kita tinggalkan? Sebab itu dia punya kelebihan witir itu berlainan dengan solat-solat sunat yang lain. Sebab itu pada antara amalan-amalan sunnah yang digalakkan untuk kita amalkan pada bulan Zulqa'aidah ini, yang pertama ini disebut oleh Nabi. Dalam hadis disebut Abdalus Siyam ba'da Ramadan Syahrul Muharram. Selepas puasa yang paling abdal selepas bulan Ramadan adalah pada bulan Muharram. Tuh satu disebut. Wa abdalus dan solat paling abdal selepas solat fardu adalah solat malam. Jadi hadis riwayat Muslim, Riyadhus Shalihin. Nanya kalau kita tengok ranking dia tuh, kan? Selepas fardu nih yang 5 waktu nih, yang paling abdal bukan qabliyah bukan ba'diyah itu kalau ikut keutamaannya ialah solat malam, qiyamul lail tuh. Barulah ba'diyah dan solat hajat sama-sama. Itu barulah. Artinya kelebihan berpuasa di bulan Zulqa'aidah ini mendapat ganjaran yang berganda. Mengikut hadis yang telah diriwayatkan oleh Muslim itu tadi. Jadi itu yang pertama. Kelebihan bulan Muharram ini dia antaranya Allah akan menggandakan setiap amalan seperti yang kita sebutkan tadi. Jadi kita tengok solat sunat, puasa sunat. Ini artinya yang sunat-sunat. Bersedekah dan lain-lain lagi. Semua ini kita buat artinya mempunyai
Dua kali ganda. Begitu juga kalau kita membuat kemungkaran, berkata sesuatu yang boleh menyakitkan hati orang, satu. Kalau dulu di luar bulan Zulkaidah, dia satu, berganda menjadi dua. Itu disebut di dalam hadis itu tadi. Jadi pelengkap amalan fardu. Sebenarnya solat sunat, macam kita selalu bincang tadi, solat sunat, puasa sunat, dan bersedekah, ini semua kita buat di dalam, merupakan pelengkap kepada amalan-amalan fardu yang telah kita lakukan dahulu. Di antara amalan fardu itu apa? Ini solat waktu nih, 5 waktu fardu. Apalagi puasa pada bulan Ramadan yang sebulan tuh, puasa fardu. Itu fardu tuh. Jadi mau melengkapkan yang fardu tuh, sebab kita puasa sebulan itu 30 hari, 29 hari itu, kita belum tentu kita yakin kita punya puasa lengkap dan sempurna dengan sebaiknya. Belum tentu. Dalam kita puasa-puasa ada juga kita mengatakan orang kan, ada juga kata kelentong orang, kurang pahala puasa. Tidak membatalkan puasa. Untuk menampung kekurangan dan kebocoran itu, inilah puasa-puasa sunat ini digalakan. Begitu juga solat-solat sunat itu digalakan supaya menampung segala kebocoran solat fardu itu tadi yang kita lakukan. Yang disebut inna awwala ma yuhasibun nasu bihi yaumal qiyamah min a'malihim as-shalah. Sesungguhnya amalan pertama yang dihitung bagi manusia di hari kiamat ialah solat. Kita bangun jadi padang mahsyar nanti disebut yang dikira tapi solat. Kita solat ke tidak? Kalau kita solat, artinya ditanya tentang solat, lengkap soalan kita dengan lengkap, boleh kita jawab, barulah ditanya kepada hal-hal lain. Kalau soalan solat pun tidak ada, terus diumban, tidak ada banyak soal lagi tuh, tidak ada lagi tuh. Itu. Qala yaqulu rabbuna jalla wa azza lil malaikatihi wa huwa a'lamu. Tengok. Baginda bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada para malaikat, unzur fi salati abdi atammuha am naqassuha fa in kanat tamah kutibat lahu tamah wa in kanat intaqasa minha syai'an qala min tatawwu'i fa in kana lahu tatawwu'i qala atimmu li 'abdi faridatahu min tatawwu'ihi summa tu'khadhu a'malu ala zakum. Baginda Rasulullah berfirman kepada malaikat. Nabi ini Allah bercakap kepada malaikat. Dia bertanya kepada malaikat. Padahal hakikatnya dia tahu bani kan? Apa katanya? Coba lihat kepada solat hambaku. Adakah ia telah disempurna ataupun kurang? Allah berkata kepada malaikat, coba lihat kepada hambaku ini, solat dia ajalah. Bukan dia tanya, itu dia tidak tahu. Dia tahu saja. Kan? Macam kita kan? Tengok kan? Selalu saya sebut nih, budak-budak makan gula-gula. Makan gula-gula kah? Nampak sudah kita. Kenapa kita tanya? Kan? Artinya itulah. Artinya saja dia mau tanya untuk menceritakan kepada manusia bahwa Allah itu tahu inilah ganjaran kalau kita buat ganjaran yang kita terima daripada Allah Subhanahu. Itu sebenarnya. Sekiranya sempurna, tulislah sempurna. Nih, tengok dia punya solat. Sekiranya ada firman-Nya, lihatlah pada hamba-Ku ini. Sempurnakanlah bagi hamba-Ku amalan fardunya dengan amalan sunat. Sekiranya masih ada kurang, firman Allah, lihat adakah ada pada hamba-Ku amalan-amalan. Kalau solat dia itu ada yang kurang, solat fardu ini ada kurang nih. Dalam sembahyang dia banyak berpikir, banyak pikiran bahkan. Segala bisnis pun pikir semualah. Ketua kampung lagi, wakil rakyat, banyak pikir ini. Kalau ada kekurangan, sempurnakanlah hamba-Ku ini amalan fardunya dengan amalan tadi dalam keadaan itu. Hadis riwayat Al-Hakim. Jadi tuan-tuan, hadis ini menunjukkan kepada kita, kalau solat-solat fardu
Kalau puasa-puasa fardu itu ada kekurangan, ada kebocoran, maka akan puasa-puasa sunat yang lain serta ibadat-ibadat sunat yang lain akan menampung kekurangan-kekurangan kita itu. Itu kelebihan mengikut hadis yang telah diriwayatkan ini. Jadi Allah telah memperingatkan umat Islam, khususnya Zulqa'dah ini, kebanyakan orang berpikir tentang ibadat pasal naik haji. Nah, itu kebanyakan. Kalau tidak dia pun dia punya saudara marah kan, waris-waris dia, supaya terutamanya orang yang ingin naik haji itu menahan diri daripada melakukan sebarang kemungkaran. Mau pergi naik haji nih, mau pergi naik haji, jangan lagi cakap yang tidak-tidak kan. Tahan diri itu macam mana? Buat mengucapkan beristighfar. Kalau dia tidak dapat menahan diri, dia semasa berada di sini di Mekah dan Madinah nanti dia punya cabaran lebih kuat lagi. Tentu dia tidak akan dapat menahan awal supaya dapat bersabar di sini sebelum melangkah kaki kita di bumi Makkah Al-Mukarramah itu nanti. Sebab melatih kita. Kalau tidak nanti sembarangan kita cakap tuh, tidak ketentuan tuh kan. Jadi sia-sia kita punya ibadat itu, jalan jauh-jauh, masa yang panjang dan uang ringgit yang kita takut ibadat yang kita buat itu selama sebulan menjadi sia-sia. Sebab itu kita pentingnya ada seminar, ada kursus dan sebagainya itu oleh itu untuk melatih para jamaah-jamaah haji yang akan ke Mekah tuh supaya mereka itu bersedia dengan apa saja cabaran yang mengeluh bahkan. Jangan ucapkan perkara-perkara yang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu mengajarkan kita supaya kita bersedia hidup di mana saja kita beristighfar dan bersedia menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu. Kan daripada sebarang pertengkaran sesama umat. Ini mau naik haji nih. Mau naik haji, bergaduh lagi. Sempat lagi mengumpat, kan? Itu kita tidak mau. Jadi maknanya biasanya kalau orang mau naik haji nih kan, dia akan buat kenduri kendara, buat sehatkan. Kadang-kadang jogging lagi tuh. Orang yang tidak naik haji pun jogging nih, kan? Tengok. Artinya dia mengambil stamina tuh supaya sehat. Itu kelebihan dia. Jadi antara keutamaan-keutamaan pada bulan Zulqa'dah ini juga kita lakukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam pada bulan tersebut. Tengok. Umrah yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah pada bulan Zulqa'dah, tidak pada bulan-bulan yang lain. Kalau mengikut hadis nih. Catatan hadis ini menerangkan begitu. Kecuali umrah beliau yang diikuti dengannya haji, lepas itu dia buat umrah pada musim haji. Tetapi di bulan-bulan lain itu dia buat umrah itu pada masa Zulqa'dah. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi berdasarkan hadis. Ini hadisnya. I'tamara arba'u umarin fi Zulqa'dah haitsu radduhu wa minal qabilu al-Hudaybiyah wa umrata ma'al hajjatihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan umrahnya sebanyak 4 kali. Artinya kita tengok Nabi ini sepanjang hidupnya 4 kali ya dia buat umrah. Yang kita ini lebih 20 kali. Kira murah rezeki lah itu kan. Bagus lah itu. Panjang. Yaitu ketika mana? Ketika umrah dia buat umrah ketika kaum musyrikin menghalang baginda daripada Madinah mau pergi ke Mekah. Waktu mau masuk itu dihalang oleh orang-orang musyrikin. Itu yang pertama. Yaitu umrah Hudaybiyah. Ini disebut Hudaybiyah. Nanti kita cerita Hudaybiyah itu apa dia. Yang ketiga, umrah pada bulan Zulqa'dah. Inilah bulan Zulqa'dah ini. Umrah Nabi. Dan yang keempat, umrah ketika baginda ingin menunaikan haji. Itu hadis riwayat. Artinya Rasulullah SAW dan generasi salaf yang telah lalu amat menggalakkan kita berpuasa pada bulan-bulan haram, termasuk bulan Zulqa'dah ini. Sabda Nabi SAW itulah kita sebutkan dari Ramadan syahrul muharram wa abdu salah ba'dal farida salatal lail. Itu. Jadi mereka juga sering memperbanyakkan puasa ketika masuk bulan-bulan tersebut. Perbanyakan puasa. Jadi kalau kita mau puasa sunat, kita mau puasa qada dan sebagainya, inilah bulan Zulqa'dah yang terbaik nih juga di antara
Sufyan Ats-Tsauri pernah berkata, apa Sufyan Ats-Tsauri kata? Ashharul al-hurum uhibbu ila an asumu minha. Pada bulan-bulan haram ini, aku lebih gemar berpuasa di dalamnya. Di dalam bulan Zulqa'dah ini rasanya dia kata aku lebih gemar Arif oleh Ibnu Rajab. Jadi tuan-tuan, itu di antara kelebihan beberapa bulan Zulhijjah yang ada di dalamnya. Jadi di antara dalam bulan Zulhijjah itu juga banyak peristiwa-peristiwa yang berlaku di dalam bulan itu. Seperti juga di bulan Zulqa'dah ini. Di antaranya yang berlaku dalam peristiwa bulan Zulqa'dah ini ialah peperangan Bani Quraidah. Peperangan Bani Quraidah ini tuan-tuan, dia berlaku pada tahun 5 Hijrah. Setelah tentera Ahzab telah ditewaskan, peperangan Ahzab kaum musyrikin di dalam perang Al-Ahzab. Setelah tewas, maka malaikat Jibril telah memberitahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memerintahkan Nabi agar pergi ke perkampungan Bani Quraidah. Sebab Quraidah ni dia punya